No niin, Mantersellit. Vaata, millise tolmukehi jäl see pill on ja me läheme omastust reisile, uusi otsut omale. Me läheme reisile ja reisile lennutab meid ei keegi muu kui Car Vertical. Sul on ka see või? Sul on see Car Verticali, see Elon Muski stiil või? Vaata, mul on see suitsen kuskil. Teisel pool, seal pool on. Nii et meie hea koostööpartner ütles, et kuule poisid, tulete Eestis nii kaua siin korutanud, et minge välismaale, vaadake, mis te sealt näete ja tooge ühed ägedad pillid kaasa ja kindlasti järgi muusti vaadata VIN-koodi. Mm-hmm. Telefonis meil on olemas, meil on antud päris meeldiv kogus reporte, mida me saame ära kasutada, nii et vaatame. Kas saksast saa vaadata uue lihtsalt niimoodi, et lennad kohale ja mõtled, et tavai, ma ostan auto ja tund tagasi? Jah. No vaatame seda. Car Vertical on selle challenge meil esitanud, eks me siis näitame ja räägime sellest veel siin. Nii et Tegelikult me ühendame veel meeldiva lõbusega ja lähme veel drifti vaatama. Kui me juba mõtlesime, et kui me lähme juba, siis muidugi. Lähme Driftmastersit vaatama ja lähme Oliverile kaas elama. Ja meid ei ole ainult kolm. Meid on kokku 10. 11. Asi läks lappasse. Nii et teistega näeme lõunajaamas ja ma arvan, lähme sinna. Ja ka siin ei ole sisse võetus mõtet pikalt teha. Ilmselt tuleb sellest paar episoodi ja kontenti on palju, mida valida pärast ilmselt. Et, vaatame, mis seiklused meid ees ootavad sellel teekonnal. Ei tohi liiga palju lobised, muidu Karel ei jõua seda kokku liigata ära. Jah, tohi lähme. Lähme auto peale, poldi peale või millegi peale, mis lennujaamagi. Meid on juba kuus kokku, osada veel puudu. Mees jääb maha juba. I have problems. Võtis on mingid kahtlased esemed. Mis see olla või? Ma tahavad näha. No. Võt on liiga tühi lihtsalt. Esimese vennana, kus leiad kõik kõradi künterid ja suitsu vennad on paarist kohe või? Paar on kinni. Kinni või? Ei ole, lasti üle. Ei ole, tõel on kirjas, tulen kell 2. Aa, teid lasti. Meil on lennuni aega juba 7 tundi või? Selles mõttes, et... Meil Eestis autot ära osta ja maha müüa vahepeal. Saab odavamalt ka. Me sõitsime siia, siis tuli sõnum, et your flight is delayed. Ja meil on vahepeatusega lend, me oleme Riiga. Jälle. Polegi õmmu käinud. Ja siis Riiast läheme edasi Berliini, sellepärast, et Martin vaatas, et nii on odavam. Otse lendu ei olnud ka. Olnud üldse. No kahju. Ja siis me vist napilt jõuame teise lennu peale ka. Ja siis mulle tehti pistelist check-inni. Arvati, mul on lõhkainet või kokaini või ma ei tea kanepit või midagi. Tõmmati kott üle. Ma olin pip-pip. Öeldi, et hea küll saad minna Saksa autot ostma. Mul ei tea, et sa oled mulle. Sulle tehti või? Mul tehti endale, jah. Sulle tehti sulle või? Jah. Mul tehti koti või? Jalad ja kärge ja... Sa oled eriti terrorist. Või seda sõna ei tohi lennujaamus kasutada või? Või seda sõna ei tohi lennujaamus kõvasti öelda vist. Üks sõna on veel, mida ei maksa. Noh. Ma ei hakka ütlema. Ütle, sõna sõsi. Aha, pum, pum. Nüüd hakkas järsku kõigil kiire, kõik siin lebotasid ja chill ja grill oli ja öeldi, et kuule poisid lennuk läheb. Ja meil oli siuke tore külaline. Tõra külaline meie ees veel läheb ära lennukile, kapten. Ta küll ei ole meie. Räägime meie kapten. Meie kapten. Räägime selja taga kaptenist. Piloot. Piloot ja kapten, kes on meie jälgija. Täitsa uskumatu, tuli niimoodi lennujaamas ligi ja rääkis meile särki värki ja tütsin sama lennu peale. Ma mõtlesin, et ongi meie päris piloot. Aga ta on vahelennul koju niimoodi, et ta ei ole meie selle tänase lennuki juht, aga ta on lennuki juht. Ehk piloot, kapten, boss. Elab Riias. Nii et väga huvitav. Nii et nüüd on boarding. Ma võtsin pangakaardi, sellega ei saa ilmselt kuugi. Sul on seda vaja. Niimoodi läks kiireks. Ma siin hoian lennukit juba kinni. Kõik saavad kurjaks. Oh, aega lahvelt. Ma mõtlesin, ma olen viimane seal vend otsin mingi boarding passi. See on kolm. Pole vaata. Mari oma. Ei, sa oled juba peal. Normaalne. Ka siide kaart sobib. Nii et ma teen igast pulli siin.
Aga põhimõtteliselt ma sain lennundusest nii palju teada, et tervitame meie kaptenit, salajast kaptenit siis siit läbi video. Ja vaatame siis, Riast me peame räigelt jooksma mingi teise keiti, et pääseda Berliini. Vaatame, kas see õnnestub või mitte. No nii, poisid ja tõrukud. Üks ots on tehtud. Üks ots on tehtud, nüüd tuleb nurkade mäng. B1 tuleb otsid üles. Ja. B1 näitab lõppu. Peame kihlata, see viimane terminal. Esimene lend on tehtud, väikse bounciga mandus. Tundub, et on lahvelt aega, võib ühe kalja isegi võtta paariste. No ma ei tea, kas nii lahvelt on. No vist ei ole. Järgmine peatus. Berliin! Kus see Martin on? Tuleb Martin, kuule. Kas täna lastakse mind lennuki peale. Ja Martin on jäänud lennukist maha. Nii et ma ei tea, ära sealt ära tax-free's täna mingi kahtlased jooki osta rohkem. Aga ma tahtsin seda küsida, et me oleks võinud kapteni käest küsida lennuki VIN koodi ja selle kaarvertikasse lüüa, vaadata mitu miili maha sõitnud on. Palju lennutunde on. Kujuta, kus lennukis on, kas pidakas või see, kus kerivad need numbrid. No vaata, meil on siin nüüd küsimused õhus, et kõik kaptenid, kes meil siin jälgijad on, kirjutage alle, kus on lennukil VIN kood ja kuidas see õhutunde loeb või mingit asja. Nii et põnev oleks teada. Nii, 19.37 juhtub, mis? Platform 6. Six, tear. Ja ühe korra peab ümber istuma ka selle järgi. No jah, milleks? Mitte ümber istumist meil vaja on, mingi teine lend lõppes. S45. No jah, mulle lendamine väga ei meeldi, kui need kõrvad lähevad lukku ja siuke mürin ja äkki ma kardan kõrgust ka, aga ei julge väita ja öelda seda. Meed arutavad, kuhu me peaks minema. Kõik on asjapulgad. Ma ei hakka oma nina sinna torkimagi. Ma lähen üldsusega kaasa. Tohib teid segada. Palju teil lennutunde on? Ma ei tea. Mõned ikka on. Mõned või? Mõni sada võibolla on. Mõni sada või? No kurat, minu 15 vastu sa ikka ei saa. 15 lennutunde. Ei, ma ei tea, võib-olla 25, ma ei tea. Kui ma Danske maalas töötasin, siis ma käisin ju kogu aeg lennukiga. Igal pool käisid lennukiga või? Kaua sa Kuressaarde lendasid? No ei, ma olen lennanud Kuressaarde, Inglismaal edasi tagasi, siis käisin Ibizaal. Aga kurat mul ikka on ja nüüd ma olen siin. No 30 on ikka jah. No 30 tundi on ikka olemas. Ja nüüd ma saan ühe, kas ma saame kiirrongiga sõita või? Saame tavalise rongi minutid ka. Nii et me lähme Berliini kesklinna nüüd ööbimispaika. Kes pani ööbärpaiga meile? Sina, Günther või? Kuule, kas seda spretselit ja kebabi ka saab? Jaa, piirkartenis saab kõike. Lähme vaatame seda ka siis. Nii, oleme jõudnud hotelli.
rongi piletitega see ka nalja, rong oli ees, siis ostime piletid seal. Masin oli nii aeglane, et jala kogu võrdu lükkama masinale. Aga võimalt väikse minutilise varuga sai ka rongi peale. Rong on paksult täis ja siin on ka 34 graadi sooja. Päris suur lift on, nii me sõidame esimesel korrusele. Null korruselt esimesel korrusele. Võt, milline luksus. Leonardo Avant Club. Aha. Täna siin vedame ühe öö ja homne päeva peale on missioon leida mingi 3-4 autot. Ja viime praegu otsin toa ülesse. Viime asjad tuppa. 1-4-2 lifti kõrval. Ise lihtsalt pime. Jepika jei, vaatab tuppa. Siin võib kardi sisse vaja, kui üle tuli tulema. Astuga edasi meie kreibi. Kitsas on, aga tundub viisakas. Tahate näha esimese korruse vaadet. Siit ei ole mitte midagi vaadata. Ei olegi kätte, on jõudnud juba öö. Kell me alustasime trippi. Umbes kahest, esimene variant oli kolmest, oli lend. See lükkus edasi ja kell on nüüd 20, Eesti aja järgi 21.40. No see ikka normaalne rändamine. Ja nüüd läheme puupi. Ma ei tea, üles. Hommikune suitsuring. Martin, magasid või vaatasid mobiilet? Kule, täitsa magasin. Niimoodi, et... Aga unes nägid seda kerimist? Ei mäleta, kus mulle see nägi. Mulle nägi unes, et mul rikas. Oh, nüüd hakkas siin Lamborghini siit ostma. No nii, täna on see kõige tähtsam päev, et osta endale kotletid. Võite kotletid, tegelikult head autod. Ja vaata, kui 10 inimest on siin, siis kõigil on oma kotleti ostu arvamus. Kes läheb rongiga, kes läheb trammiga, kes läheb citybiga, kes läheb sinna, kes läheb tänna. Ühtsus. Tõuksi ja jalgrattaga. Tõuksi ja jalgrattaga. Ühtsust üldse ei ole. Üks läheb seda autot, teine teist autot. Aga ega iga üks enda eest, aga siin ei saagi. Iga üks enda eest. See on nagu võitlus malelaual. Iga nupp on enda eest. Ongi, hakkangi sõitma ja kõik on lae. Lähme või? Ma ei tea, meil on ilge app jälle. Jälle appi majandus või? Oi, Karelile meeldib. Iga asi on uus app. Karelile meeldib appe tõmmata ja registreerida. Seda teavad kõik. Nii et täna on varajan omik, et tulebki minna kuhugi mingit autot platsid. Meil teame, mingi üks plats on kuskil kõige linnast väljas ja meil oleks vaja sinna vaatama saada. Seal pidi olema 2500 autot. Jah, täna on õiget. Neljana sinna. Oleks nagu kuskil näinud, sellest olukorda vahe. Meie autootsingud on lõpenud. Sa leidsid rendipilli või? Kule kulukaks läheb sellega Tallinnasse sõita. Aga mõne 1000 eurost saab. Nii et üks rendikas olemas. Martin läks teist jahtima, et võtame, mis see on, Free Miles või? Deja vu või? Sul oleks mind akel lahti olema. Meil on kaks jõusugust autot. Ma lõin pea ära reegelt siit, ma siis tõin. Iste oli nii kõrgel. Polo pole sõrist sinule või? Tee uksed lukust lahti. Sõita saad. Saksa Martin, kus sa viid mõid? See on nii hull, on vaadata niimoodi, kui ei ole see leierit. Sa võid panna, ära vähti. Ma ei tea, kus see käib. Mina viin meid, ma ei tea, kuhu veel. Paremana. Auto ärikate juurde. Sa viid meid hundi või sinna karu koopasse. No oleme siin platsi peal nüüd natuke aega ringa jalutanud. Martin tuli kuulutuse peale vaatama Mersut CLS-i. Kuidas pildi pealt tundus nagu päris, aga päris elus... Räim. Räim. Ikka tiiva ääred rastetavad ja no näed, et hästi palju kriipse kraapse jutte on ja ei ole ikkagi see pilt on ikka ilusne.
Oleks tore olnud ühe 5 liitri CLS-iga koju sõita. Jah, ja 5800 euri. Boom. Ja Karel vaatas need A8-et netist. Ma nägin netist, et ta on räim ja päriselus on veel rohkem räim. Ja kuule seal pool oli üks paeton, lähme vaatame seda paetonit ka. Vaata paetoning on see, et ühe korra Martin nagu tõi, aga noh, ta on nagu läbi käinud, aga samas nagu mun nagu kuidagi see paetoni värk ka tõmbub. Nüüd on kuidagi natuke nagu parema hinnaga siin. Mitte parema hinnaga, vaid valik on selles hinnaklassis suurem nii öelda, et mida siin valida, aga ma ei tea, kas ma tahan seda paetonit tuua. Ütleme niimoodi, et tegelikult siin platsi peal jalutus on raske, sellepärast kõigil autodel ei ole ka hindasid väljas. Mis sa pead küsima ja nii edasi. Kas me oleme võtnud endale lihtsalt ülesande või? Päris keeruline on. Meil on täpselt aeg vaata kerib. No, tänase päeva jooksul peame midagi ära ostma, niimoodi meil on väike pressure ka peal ja kui me mitte midagi ei leia, siis me ostame mingi kotletid. No kella 3 peab olema ostetud, sest muidu ei jõua enam registreerima. Polo gang on jõudnud vaulutama McDonaldsit. Kus sa äkka välismaal seemas käid? Meil ei ole siin aega sellepärast, et me lähme teeme kiire ja söögi. KFC, McDonald's, Esburger. Välismaal maitsevad need asjad nagu nii paremini kui kodumaad. Saksamaal on üks Esburger isegi olemas, ma vaatsin kuskil siin Berliini küljel. Tegelikult meil on lihtsalt kiire, meil ei ole aega mökutada, siit saab kiired purksid, kohvid, kätte hommikusöögiks ja lähme edasi valutama autoplatsi, sellepärast see esimene plats oli küll siuke. Mis sa ütlesid selle esimese platsi kohta? Ma ei mäletanud. Mingi raadakas või? Et see polnud õige Saksa plats või? No jah, see on siuke... See nägi välja nagu selle hunnik, ma ei tea, türklasi mingit rätipeid kohtu saanud ja siis teinud mingisuguse platsi, kus igal ühel on oma kuubik veel. Jah, jah. Nii et võtame kiire hommikusega ja lähme mujale. No oleme siin jalutanud jälle mööda platsi, aga ilm ei soosi meid. Martinil on skelett selja peale joonistatud juba. Et palav on ja kuradi palju on neid autosid nagu valida, on raske kui neid palju on. Või Martin, mis sa ütled? Ta ei ütle midagi ja hinnad on ka tegelikult siuksed, aga nad no, mingi kuradi mingid mega odavad diilid ei ole need siin kõik. Ne. Selles mõttes, et ikkagi ma ütlen, et me vahepeal vaatasime neid autosid, siis Eestist on lihtsam siia autosid tuua ja tundub, et müüa kui siit Saksamaalt mingi Eestis süüa. Seal on üks pauguga mingi Honda. Kaar vertikalisse pole isegi veel jõudnud vingoode lüüa, sellepärast, et pole nagu potentsiaalset kandidaati leidnud endale. Nii et skännime. Paar tükki on, see jääg on huvitav, aga need maksavad Eestis nii vähe. See tahab nii palju raha saada selle eest. Ei, see on teist varud jääg, mõned on teise juures. Ai, see sama ikka. Ja seal üks Mersu, takso, elu kallis. Uus, aga kallis ikka takso koht. Me oleme nüüd 74. autoplatsil või tegelikult 4. 5. ja see peaks olema nüüd Tetasplats. Siin meie nuggetid vedelevadki. Mida? Vaata, pisarad, sest nii. See lihtsalt on nii ilu. Ma tean, see on nagu vana Tartu. Raadiautoturg. Iga platsi eest aga... see peaks sinine pill, sellepärast, et siis kui enda autot ei lüüa, saad sellega koju minna. Okei. Okay. Siin on pakkuda üks kollane Twingo, seal on pakkuda üks roosa Twingo. Lapsed on nagu last kommipoodi, ma võtaks kõiki. Aga ega siin nalja ei ole tegelikult nüüd. Meil on tund aega siin hakata valima autosid ja tegelikult siin me peame ostma hakkama ja miinimum 2 autot. Muidu me ei jõua mitte kuhugi siit tripilt. Nii et lähme valima. Magnus, tule minuga, minu meeskonna see. Tule aita mulle auto valida. Vaatan igal pool ringi. Ai, ma ei lähe nagu uurima.
käid neid lõpmatud platse siin ja ma ikka leian ennast, et ma olen siuke vana nostalgik ikka. Näed vanad Audi 80 või Cabriot või kupeed või vahet ei ole mida, Karel läheb jookseb kohe. Kõik vanad, mingid transporterid, mersud jälle. Karel jookseb, näe, Pemm vaata. E30, ma tean, et need on Eestis hinnas, ma kohe lähen vaatan, kui hea on, kas saaks tulla Eestisse maha müüa. Ja leidsin maasikas RS Trophy Renault Megane nelja uksega. Nagu näha, mingi vandalismi damage'iga oli üle kraapsutatud. Lähen küsin hinda, vana ütleb, müüdud. Mul on see nagu, ma juba peaaegu leidsin, mis siis, et see oli over the budget, aga leidsin. Ja siis küsisin ka, mis hinnaga läks, et 14. Minu arust Eestis peaks nüüd palju kallimad olema, olen nüüd aastast ja läbisõidust. Aga autosid on palju, aga nagu, vaata see nagu mina otsin seda erilist, nagu ma ei leia seda siit. Ma tahaks midagi ägedat tuua teile näitamiseks ja endale, et ka ägedat midagi huvitavat. Et ma ei tahaks nagu seda vana teed minna, aga ma ei tea, kas see õnnestub. Siuke pemme ka, neid esimese seeria pemme on jumala palju siin. Mitte kabriosid, automaat kusjuures. Ja ma ei tea, nii lämbe on, nii palav on, ma lihtsalt ei juua varsti olla. Mingid A8-id vaatsin, S8 oli üks siin veel. Kuigi need on siuke vanana, aga ma olen alati nendest unistanud. Mul ei ole ühtegi omanud, SLK on see. Et päris keeruline, ei ole lihtne ülesanne üldse see ja ajaraam on ikka nii väike. Mul on ära motoristi abivaja. Tanel jahib Aigile esimese seeria Vemmi. Kuule, kas on ketti jälle? Ma panen käima, kuulema koos vaatajatega. Nupuga, vajuta sidur, piduri ja nuppu. Siduriga või? Ma olen eest ära. Sidur, piduri. Oot, tuled liiku siis. Enam ei ole. Oota. Mingi pudin on või? Tõmba ka poti. Ma just filmisin ka reigelt seda. Oli. Anna kergelt kaasi, hästi õrnalt. Ta päris keekikas ikka ei ole. No ma filmisin, lähme vaatame edasi. Oh jah, vaatame edasi tõesti. Uksed on lukkus. Tundub huvitav pilna. Alati tuleb autode võrede vahelt sisse piiluda. Mis sa näed seal huvitavad? Kui väranenud on jahutusradikas või kondiradikas? Ja Karel tegi seda ja ma ei tea, te vist videost ei näe seda. Aga tead, mis ma ütlen teile poisid ja tõrukud või? Siin ei ole originaal kuuler. Turbo vahejauti. Järelikult siin on mingi näpitud auto on see ka veel. Ja selle hind tegelikult praegu juba on okei. Müüja tuleb tunni aja pärast. Rooste ka minimaalne, mis on selle Skoda probleem. Ei, no see on kõva, see on näpitud, see on mingi jipitud, see võib olla mingi 180 kW vist. Tegelikult on 147. Ja siis on see tuuning võre ka, mida kõigil ei ole. Muidu on see märk siin ees. Nii et ma olen oma pärli leidnud siit vist ja Martin leidis ka kõva pärli ja Martin ostis ära selle juba. Ja ta läks numbrit tegema niimoodi, et ta tuleb tagasi, siis näitame tema autot ka. I let me in my car. Toksin siin kaar vertikali vinni sees. Näed, kui hea on autodel on esi klaasi peal vingood olemas. Paljudel autodel autol on. Ei isegi omaniku ei ole vaja, see on enne ära vaadata. Kas ma saan läbisõidu teada või? Läbisõit on veel suur küsimärk. Kui see on mingi kolm sõtti läbisõitnud, siis on suhteliselt kuradi nutunekresk. Nii, vaatame. Ma tulin löö, kas on õige ka või? Ma olen siin kaar vertikali väljavõtte kätte saanud. Näeme, et auto on Saksamaalt uuen ostetud, kaks väikest kõks on Saksamaal, on 500 eurone 1000 ja 500 euro vahel. Kaks erinevat siis ja läbisõit näitab viimati. 165 000 on sõitsu 2020 algus. Meil on 22 poole peal, kaks aastat. Oleneb kaua ta nüüd siin platsi peal seisnud. Ma saan vaadata, millal viimane ülevaatus oli ja ma näen lisavarustust ka siin. Nii et ma teen endale kiire kokkuvõtte, siis räägin teile ka, kas põnev on. Nii et aitäh kaarvertikales, et meid tõnutasid siia Saksamaale. Vara hea klassika ka, no. Autole on autot huvitatud, siis otsi seda kuradi müüjad siin türklast taga, ainu. Ega need siin mingid saksa vennad ei ole. Siis nad ei taha inglise keelt rääkida veel, siis selle vennad helistati ja sul pidi tund aega tagasi tulema. Umbes tund on möödas, nüüd tuleb poole tunni pärast, no vaatame, kas tuleb.
viitsi sellest autost väga kaugele ka lonkida ja kuradi vanemad muidu käima enne, võibolla on teeb see nukkade vaheline kett väikest kolinat, siis see on siuke väike tingimisargument jälle, et kui käima vaja, ütled, oh, kurat, näe, kolis, mootor katki, no ei saa, ei maksa rohkem, no ei tea. Papo kui ütles, et kuule päris hea stiil on, et võta Coca-Cola ja Red Bulli ja osta Skoda ära. Automüüja tuli siia, aga ma ei tea, suhtsuke kõradi ka ülbe kuivõkkane. Need on kõik suhtsed patsaanid seal ikkane. Slusen, jah. Nad ei räägi nagu inglise keelt, see on nagu hästi pull. Saavad nagu aru, aga nad ise vist, kas nad ei taha rääkida või... Ma just, et nad ei oska. Võibolla ei oska ka, et paneme näid türgit ja saksat võibolla. Aga võibolla, ma ei tea. No toob võitma ja paneme käima ja vaatame, mis sealt teeb ja kont töötab või töötab ja mis värk on üldse, vaatame sees poolt palju läbi sõitan. Ja nii edasi. Foto. Video. You gonna be famous. Mees tuli nii, foto, tehke foto must. Ja tuli vale võtmega. mis ta tõi veel? Mis tal on veel mõni Volkswagen siin? Kuidas ta vale võtma tõi? No ei tea, vaatame. Ants vai trai politsai tuleb hoopis. Kuulame. Küts on otsas. Assa raisk, keegi on jumala palju kärutanud sellega vahepeal. 256 000. Vaata, võiks külma ka puhuma. Ma näen, on normaalne. Tere on tal küll võdelge paanel. Jah? Jah. Oh, siis Skoda, ha? Jah, Skoda, jah. Kuidas tundub? No, kliima ei tööta. See on nagu mingi elu kõredi nõme siukse ilmaga. Aga see on hea asi, mille pealt tingida. No, tegelikult ei ole paha, ma arvan. No mis siin ikka rääkida, oled nagu uus õnnelik autoomanik, just kui maksad raad ära, saad mingid vägevad dokumentid, lähed ühte arki ja siis need ütlevad seal mimmud, et ei, kurad, see müüja on ju kuradi Berliinist, mine Berliini arki enam vähem, et me viitsusega üldse tegeleda siin. Mina olen kaks ja Martin on 2-3 korda argis käinud, et tal on nagu veel suuremad jamad, et tal on müüja, ta oleks just kui automüüja ja mingi teine vend oleks ostja. Selles mõttes, et see on mingi lepinga vastupidi. Ja ma ei tea, me proovime Berliini sõita, siis vaatame, kas me päästame see tänase päeva ja olukorra või kingi veel üheks päevaks siia jääma lihtsalt omme jebima hakkama nende asjadega, mis on väga ebameeldiv. Hotellid on kõik makstud. Hotellid on makstud teises kohas, me peame lisa hotellid võtma, me oleme siin rahasid maksnud, pärast teile autodel numbreid, siis meil on autod lihtsalt siin ja mis saagi nendega mitte kuugi. Treila järgi kutsu. Treila järgi või? Mine, kandis. Nii et olukord on sant praegu. Ei ole see lihtne, jah. Et kes tahab Saksast autosid tooma tulla, et see on fun ja äge, siis unustage ära, ostke Eestist auto. Mul on nad mitmeid kogemusi, mõned on lihtsad.
Aga täna läheb sellist ebimist veel on. Täna läheb ikka vaps. Ja ta ütles, et vastu taevast. Ta ütles, et nad müüjad ise nagu nad teavad, et ei saa. Ja meil on seda öeldud ja seal on käinud see ark on rääkimas käinud kõik värki. Minu auto võti on Mari käes ja Mari on Berliinis ja me oleme 30 kilti eelmalt. Kui fucking hulluks saab veel minna, no? Täiesti pekkis masendab päev. No? Peame ühe otsa veel tõmbama. Ja meil on mingi kahtlase väärtusega numbrid, no? Ma ei tea. No? Ma ei julgu iski näidata neid. Need ei ole need transiitnumbrid, vaid need on autod võeti just kui eelmise omaniku nimel uuesti arve. Meil kõigil on need numbrid. Oi. Never ei lähe midagi plaanipäraselt. Kõik, mis sa plaanid, on mõtetu ajavaev oma aju rakkude raiskamine. Ja nüüd me istume siin, ma ei tea, mingi suvalis parklas. Mingid veljed on lihtsalt koobritega, mingid kolm inimest ootavad lihtsalt. Tõlja on rehvile koos või? Kui ma seda autot nägin, siis mul tuli kohe meelde. Võti on Mari käes. Nagu see päev oleks niigi keval. Ja kus saab transiitnumbreid. Ehk see putka on siit natuke tanklast edasi. Ja seal need türklased automüüjad on nii kuradi, ma pean ütlema piiks vaata, et nad ei öelnud meile, et kui nemad on Berliini registreeritud ja nad eraisikuna müüvad, kuigi nad peaks müüma ettevõtte alt, siis meie ei saa siin linnas need autosid arvele võtta, me peame ka Berliini minema. Ja sellepärast me käisimegi seal. Aga kuna seal oli ka see maantamet oli kinni juba ja me ei oleks neid õigeid mingisuguseid transiitnumbreid saanud, siis meile anti need autode originaalnumbrid kindlustusega justkui. Ma ei tea, kui illegal see või on ja kui päris see on ja kas see nii tohib ja kas nemad üldse tohivad neid numbrid väljastada. Aga nemad ütlesid, yes, yes, we can help you, yes, yes. Noh, ma ei tea, võibolla meid lasti lihtsalt ka seal tuimalt üle, võeti raha ära, anti mingid autonumbrid, mis kattuvad tehnilise passiga, anti mingi roheline kaart, et see on kindlustus. Ja tegelikult järgmine etapp on see, et meil võetakse kiirtel maha. Ja meid pannakse kõik vangi ja meil võetakse autod ära ja rohkem YouTube videosid tuleb. Kõik. See on nii keeruline kõik, et kes arvas, et Saksamaalt autod toomine on lihtne või kes on toonud ja kes on kogenud, siis neil võibolla on lihtne. Meil amatööridel, me oleme niimoodi, meil on äppe saanud, et halb hakkab lihtsalt. Aga see on nii karm õppu teinud. Kui sa selle tee läbi käid, järgmine kord, sa oled juba pro ju. Ja. Sa tead, mida vaadata, mida küsida ja need türklased ise kuu peale saata ja mis lepingud ja mis asjad. Tarvast seda, et Martin läks selle auto leidmine ja nii-öelda müüja leidmine suhteliselt valutud. Kõige kiiremini leidis. Ja esimene. Tal oli auto olemas, tal oli müüja, kes oli nagu nõustaga tegelema ja seda autot müüma talle erinevalt teistest. Siis ka tal oli see argis käimine, kes siis kaks korda käis siin argis pluss oli Berliini. Ja tal oli teeraja ja vaata, me ei pidanud tema ämbreid läbi käima. Ja. Selles mõttes meil läks valutumalt, aga meie, ma ootasin auto ostet mingi 2 tundi näiteks ja Tanel ka vist samamoodi. Ehk meil on 3 autot ostetud ja te olete vist ühte ainult näinud seda Skodat, vaesest Skodat. Ülejäänud kahte te ei tea, aga need on BMW-t. Niimoodi, et me ootame, millal nad Berliinist ära tulevad ja siis te näete teise autosid ka ja me peame hakkama sõitma teise linna poole, kus on ka 1,5 tundi sõitmist vaja. Et saada hotelli ja et olla ome Driftmastersil ikkagi vaatamas. Ja, et minna seda tegema, mis tegema tulime. Puhkama ja nautima. Ma tahan schnitzelit täna ja suurt õlut. Saite päikest ka või? No, ma arvan. No, vaata seda, no. Vaata seda madrust, no. Mine pekkine. Ja ma auto oli teeta kontka. Ja ma ostin liitri õli. Selle pealt õli oli miinimumi peal. Nii, et ma ei tea, kas see on üldse hea või halb. Aga siit me tühjada kätega koju ei lähe.
mis kell on mingi 10 vä. Ja väljas on ikka siuke ilm, et Stangel on märk. Tegelikult Pissa tegi oma töö. Ja meil on olemas kolm autot. Martin, mis su hommikusöök oli? Kui millal oli hommikusöök ja millal õhtusöök? Palju vahe tundi on? Ja hommikusöök, mis kell? Meil oli 9 ajal vä? 12 tundi. Ja 9 ajal ja nüüd on kell on õhtul 10 läbi vä. Ja lõunasöök? Ja lõunasöök oli vesi ainult. Ja autoregistri büroos võtsin kuskilt kraani tagant lonksuna. Meil on siuke väga huvitav statistika, ilmselt kõik selles episoodi ei mahu, aga põhimõtteliselt statistiliselt võime öelda, et Martin veetis auto seal registris kõige rohkem aega. Ma arvan, et Günther jooksis kõige rohkem ringi, Karel passis ja ootas müüjad kõige kauem. Mina ostsin kell 12 auto ära ja me saime numbrit külge mingi... Samal ajal? Kuusi. Ja ma ostsin kell 3 auto ära. No ma käisin seal edasi tagasi ja esimene kord ei olnud ostumise lepingud. Ja väidavad, kõik meil väidavad, ei pea olema. Ja teine kord oli mingi teine häda, et see müüja on Berliinist, siis mõtlem teise kohta, siis me jääme regama ja lõpuks siis saime hakkama. Saad aru, me ei jõuagi siin videos kõik ära rääkida, me peame laivi tegema. Videos te näete siukse põgusa sissejuhatuse sellesse 20 tunnilisse mäsusse, mis meid siin ootab võibolla. Ja siis laivis teeme recapi põhiventude, kes auto ostavad. Nii et siit on motivatsioon veel. Kes auto ostab, saab laivi, kes ei osta, ei saa. Ma võin öelda, et me oleme nii kaugel, et me saame puhkama hakata. Jah, kolm mees saavad puhkama. Günther tahab sajandi diili näidata meile, sellepärast ta siin higistab praegu. Keegi maja vahepeal vahelt ära varastab. Mis sa ütlesid? Keegi maja vahepealt ära varastan. Ainult jälg on alles. Guten Morgen! Guten Morgen! Guten Morgen, my friends! Meine Freunde! Freunde! No mul see saksa keele kõrte rostes. My saksa keel vajab WD-40. Autod on alles! Ma vaatasin, et sa ootasid bussi siin või? Ei, ma tegin pilte sala ja kõikides autosest, mul ei olnudki. Jah, mul ei olnud ka, tegelikult on pilte vaja ja paneme pildid Patreoni, et meie Patreonlased oleks kursis millega, mis jama sisse me ennast siin Saksas oleme mässinud. Kes ei ole Patreoni liitunud, liituge, saate inside enne ja võibolla mingit siukest pilti ja juttu, mida võibolla YouTube ei jõua. Jah, seal oleme siuke natuke vabamaat. Jah, näete seal Kareli bikiini pilte ka, kuidas on päevitanud endale särgi, tee särgi selga. YouTube on liiga ametlik. Jah, paneme Martini oma ka või, Martini särgi ka või, kui ma selle pildi leian, tegi teile endas. No sa võid siit näidata, see on legit. Nii, aga me oleme siin nüüd tuuseldanud päris kaua ringi. Me oleme rääkinud, et Martin sai teemanti sealt autoplatsi pealt. Siis tuli välja, et ta on ikkagi natuke ära lihvitud või, ta ei ole suga rahv teemant. Aga me selles episoodis ei avalikustagi, jätame seda põnevust õhku, mis auto Martin endale soetas. Me võime öelda, et ta on kahe ukseline ja väike ja täna sellega me ei sõida. Ja meie kaks ülejäänud on üks must lilleke on seal ja hõbedane RS on seal. Ja me viskame Martin, kõigil autodel on kaasas teised rattad. Meil on rattaid nii palju, et mis ei maa autodesse. Sinul on nagu ilusid suvekad välgete kall. Meil Tanelil on näiteks plekid ja mul on ka plekid all. Ja teil on talvekad all nagu. Korralikud väljad on nagu pagassis. Ja mul on suvekad all, mis on kulunud ja eilasadas vihmakiir tee peal ja me saime väikse vesilu. No sipaki, ütleme, et see ei olnud midagi massivit, aga ikkagi autost käis see trihtimehe persetundis selle jõngsu ära, et läks. Country steer kohe. Jaa, kohe full locki reisk, ei. Kõik päästime ära, kõik ei hakkanud panitsema, kõik oli okei reisk, aga mingi Saksamaa piiretesse sõita vist ei taha, selle pole kalliks. No ei, see on paha jah, natuke. Nii, aga täna on see, et me oleme jõudnud siia Driftmastersi lähedale, mis linn see oli? Wittenbergi, siit on 30 kilometrit sinna, mis selle koha nimi? Ferropolis. Ma ei tea neid koha nimi, mitte midagi. Ma lihtsalt olen siin kaasas. Ja siis nüüd me lähemegi sinna. Täna on siis kvalifikatsioon ja siis seal on veel oma, et mingi Saksa etapp ka ja tegelikult Drift kestab mingi kelle 11 õhtul. Ja laupäeval paneb ka ööni, päris huvitav. Seal oligi, seal oli treenid eraldi õhtul ka või ööseni. Jah, ongi, Et teises episoodis näete meie seiklusi siis Driftmastersse jätkust ja kuidas me suundume läbi Stockholmi, Kopenhaageni, Rootsi laeva peale Eestisse ja mis seiklused meid teises episoodis ees ootavad. No meil on jäsid mingi
1300 kilti minna, et, et siin võib igast asju võtta. Igast asju, äkki mingi auto lendab õhku või midagi, kellegi mootor. Ära ütle nii. Ära ütle nii. Aga ega muud ei olegi. Põhimõtteliselt aitäh Kaarvertikalile, et meid sellisesse jamasse tõmbas. Okei, me oleme ise üles süüdi, aga mina vaatasin oma Kaarvertikali auto asjad ära. Martine omad vaatame siis teises episoodis. Just. Ja Taneli omad ka, see on ka vaatamata. Selles mõttes, et seal läks lõpust läks patsi peal nii kiireks, et ei olnud aega enam vingoodi sisse lüüa, vaid oli missioon saada ikkagi enam vähem auto, millega sõita. Ei, no minul on vaadatud, aga lihtsalt see tuleb järgmise episoodis. Ja ta on vaadatud, jah, aga tuleb järgmise episoodis.